ntubwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engare iyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asobwango edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo busongo eywerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi huko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Sabath omwancho muligerere hogetembe television ritukorio mwari kigima ryo mutinyo yiga o gatano sabato yeti tariki 30 na AM ekiravono mutinyo wa kanse ase eritukeriga amange agenderete kro ase chinsemo ime yorobongoro akuse na boigo ase ense ya Kenya nchenkoro kwa Matilda Obaigwa na akorase studio akabere tukubwaterana na Mike Wills omwancho muligereria nekero ongocha gochaka nigongochaka kro ase constituency ya Bomachoge Church ekirobono empowerment program gose omuroberi bogochangira ebyombe ogenderete inse yoburai bomukonyi bomurai wense omoske Professor Kithure Kindiki omwancho murigereria hegati ya barai abange kurase ensemo ya Kenya Kwanza nigo banyare gwikirana ase egeti kia Machongo PAG ime ye constituency ekyo nekero bono bagenderete gukwanira amangana na boigo ekirenga kyabo
nigo kere oguchangira egati yebyombe biribiganitie ogosirwa na boigo na kerondo chebuna bono gose egati abarai bari banyarire goikirana ase chinsemecho ngamo no mojumbe gose omojumbe obwa ensemo eyo omoske Alpha Miruka omojumbe Onyaribari Chacho Moske Zaire Janda ondo bwatu mwakilishi bwabasubati kurase kaunti ya Nyamira omosike Jerusha Mumanyi na boigo kurase kaunti ya Kisii omoske Donya Doris na egati ya bajumbe bunabono omweshimiwa Silvana Sosoro na omweshimiwa gose negati ya bajumbe banda bange bari banyare gwikirana ase chinsemecho tutari kumutiga magega oyore omoriki obotambe gose omo principal secretary ase amangana a telecommunications omosike Isaboke omwancho murigeria chibiche chokoro ase egeti ekyo kya machongo PAG ime ya bumachoge chache e county ya Kisii. Tenda mapenzi? Sisemi wale mnakuja kanisani na mnajifanya mko kanisani. Kuna watu wanakuja kanisani lakini moyo wao hauko kanisani. Next imbate omo muromi ntango Marua Kuria East. Mwakale chini COVID. My next guy nduwate PS for broadcasting, ICT, broadcasting and telecommunication. Isaboke, biamano. Mata nimbuate Irene Mayaka, our nominated member of parliament from Nyamira ODM. Nimbuate Nyantokoroga, our women from Nyamira, Margaret Jinkori. Nimbuate our women reputoga, Akoma Donya, Tomu Maete, Margaret Jinkori. Elio Mwerio, Mbwate Chifu Ipo Manu wa PH. Ako kwa Silvanus, Osoro, Wate Chikomi. Nawa wenibande, ngoja wale. Hapa, tuko na wageni, Mungu ametubariki, tuko na speaker wetu, wa National Assembly, Papa wa Roma. Na nilimwambia, yeye ni mkatoliki kama mimi. 2027 anipatie ticket tukue wakatoliki wawili. Ndio wakati atakuwa president, mimi ndio nitakuwa minister wa finance. Wakati wa serikali yake. All protocol observed. Nisianze moja, nataka tuanze mchango. Makanisa zetu zikue mwe. Ama namna gani? Leo Master of Ceremony mwenye alikuwa hapa ameita wajane. Na nimeona wajane ni wengi sana. Tafadhali watu wetu tuheshimu wajane, tusiwadhulumu, na hii serikali yetu ya William Samoei Ruto wajumbe mumeona wajane ni wengi, tuweke vitu zinasaidia wajane. Abantu bami ntoba Kristo ba PAG mbiamore. Ukwani nako Mwancho murigereria ayo na yagenderete kurasigetie kia machongo PAG ime yabo machoge chache ekirobono omuroberi oyo ore wogosira abantu na boigo ebyombe mwancho murigereria nende goskaposio nigobono omokonyi bomurai bwensi muske kithire kindike anyari koraria bene buna rigori riobosi ribokoruga ndiche gokea ase amatuko amake are bosio aiga nigo ayakwanire ritukoria rero korwa ase ebunge ya Buri ime ye county ya Meru ase naro aringikora omoyega bwogosira ebyombe oyo goseme yega buneyo agendereire kokora ase chinsemo ime yense ya Kenya omuske kithore kindiki nigo anyara kwene kyabuna nigo rigori eriobo sie anyarete gokina goseri gori erie bituma anyarete gokina asense ya Kenya kubwatekana noburoire bwa corona kurwa asomwaka 2020 korene nigagoteba serikali yega inse yoburai bwa muske William Ruto yatemire hokeya rigori eri nabo igokororobia obugima bwa Abakenya nekiratebire ase bataraikirania gwikira bono buna serikali mbachi gwikirania ase amatuko make arivosio. Hata kama bado hatujafikisha mahali tungetaka uchumi ufike, kuna hatua tumepiga, na ile kazi ambao bado haijafanyika
Niko hapa kama naibu wa rais kuhakikisha kwamba ile kazi ambao bado hatujakamilisha tutaikamilisha kabla ya uchaguzi ambao unakuja. Hiyo corona COVID-19 ndio ilisababisha uchumi ukaharibika vile haijawahi haribika tena tangu tujipatie uhuru. Ndio umeona unga ilikuwa imefika 250 kwa kilo 2. Katika miaka miwili ambayo imepita tumeng'ang'ana kudhibiti unga ndio bei yake itoke mahali ilikuwa 250. Sasa hivi iko around 150, lakini bado tunakazana ishuke hata zaidi, ifike 100, hata chini ya shilingi 100, ndio mwananchi wa kawaida aweze kumudu bei ya unga. Umeona ya kwamba 3 months ago ilikuwa hata imefika 120, lakini from last month imeonyesha dalili kidogo ya kupanda ikielekea 150. Kuna hatua tumechukua wiki hii. Ngoja baada ya mwezi moja, miezi miwili, unga itarudi 130, 120 ikiteremuka, kuhakikisha ya kwamba imekuja 100 and below, so that the common mwananchi can afford a meal for their family. Bei ya unga ishuke isishuke. Kutigana na yo mwancho murigire ni gobono omujumbe o West Mugirango ime county ya Nyamira omoske Steve Omugaka anyarire kuburia abamenyi bunge yaye banyare ko mwabira nga ekiagira chipara nchiraba chikorosiwa asinchira elibwenerete ime ye constituency ka ukona koro ase ichinse mocha township ime ye bunge yo ya West Mugirango nigo anyarite koralia una aba contractor nabo igononye naba engineer bali banyarite koewa ekibarua kyokone kya Parito chanyarire koremwa nigo batakorete mirimo yabo korengana buna yakagire asalirira yo gochokonekia buna chiparecho chachire korosiwa ase amatuka make ari busio bono. Sitting in the region hapa kwetu Nyamira, na kazi yake ni kuwa hujuma kwa barabara zetu. I want to thank government nga omuengineer yo na inogetukukoruga iga, and we installed a new regional director yesterday. I want to apologize to the people of West Mugirango for the suffering we have been subjected through by a malicious government officer. Ujumbe ninaweka pesa kwa budget, hujuma pesa inalipwa na hatuna barabara. I want to thank God that that business has just now ended. Tigange nderogoro ekeroto kole budget yego chabuke emechigweke chibere chitigarite. I will confidently put money as Kiparacha West Mugirango, knowing that money will be seen on the road. No monginoria okwana korupet njeno mwana mwalimu, and there is no way a budget yekore tubunge itabuati chibesa chiama temwa ya bana ba Kenya the budget yete. It will not happen. And I know nama abantu geto ko treasury baare te kibunge bakagetenga babunge toyo. We spotted that omission, whether it was deliberate or by error. We sent them back to factory setting. Mwanjo murigireria koro ase kiombe kyo bochori ne chimbibe kia IEBC nigo bono oyo chore to gusere ria nyarete gwetigwa guchakoba umunyakirugo ase ekiombe kyo umanyakanete buna Erastus Edang Ethekon bono anyarire ko oraleria gusikotebya ebunge nene buna nachikonekia okoreire abakenya gusiokoreire abaraibonsi korengana nerichiko ka ukwana obosio obwe bunge ritukoria rero nigo bono anyarire goteba tagocha gutwara wanchereria konde wensi nande nigo atebire nigo are angekegema gochakwene kiapuna nonye no bochori wensi burachi gokorekana ase amatuko ari bosimense ya Kenya nigo burachi koba gose amachibu arachi kobwatuko nigo arabe amachibu are ayobwasioku. I have actually sworn an affidavit to actually state my position in regard to that and to affirm that I shall be guided by the law
I shall be impartial, I shall be fair, and no office, whether small or big in this land, shall influence me, my decisions or my running of the commission, and that I shall rely on the constitution and the laws of Kenya. The way I see things, as I've said, the moment I take oath of office, should I be confirmed, I look at both potential, all those people will come up to offer themselves for the leadership of this country at the level of presidency. These are my clients. These are the people I serve. These are the people that we will work with to ensure that whoever Kenyans elect, they should be able to trust the process and the outcome. Chair, with your permission, Mr. Tekon, I want you to answer that question specifically. Will you be biased in favor of William Ruto or not? Absolutely, Honorable Chair and members, absolutely not. Just answer the way he has asked. I will not be. I shall not be. Thank you. Chair. He has indicated that he will not be influenced by him. You said you were a bit reluctant to apply for this position. You were influenced by Babas in some place. You are going for photocopiers. Will you confirm to Kenyans that you have actually the spine to be in this office, which is a boiling room? Thank you, Honorable Chair, through Honorable Chair. I think the context within which I brought that is to demonstrate to this House and Kenyans that ordinary Kenyans are concerned about the type of a person who should supervise the elections, who should facilitate their transparent, peaceful, credible, transparent elections, which is why. Mwancho kurigereria amang'ana a siasa nigo bono oyorigetie kirugo kyo bujumbe ime ya Nyaribari Masaba ese county ya Kisii omuske Ben Momanyi anyarire bono kumomochia omujumbe onyaribari Masaba omuske Daniel Manduku igoro yechinkwana chae echanyara kubatuka amatuko abwango iga igoro yomo waziri bwechisemyo mokoro omuske Ezekiel Machogu nigo anyarire kuboria kuna amaskani anyara kwana no kochasi abarai bonsi. Doito bachore bose basikabe bari baito baraba nene to maisa guchongera mugambi ndo kwese lebo beku bisi abo kana matukato to rusibwo lakini bono ngotabera nasai lakini ndo niyo kama kabose kasiko kama ndo mino baduko obo kumugura to bajana na ndo naga kwa wote lakini ndo sumu mrege kitana kiweza chuko mchechi basari katika kuchukua mechi husato ati nalibani Masaba tuko kucheza chinga pikeni ngima na kwa wale kuchukua yake basara katika wale chinga pikeni chinga ngima ijawa chinga kumurele kono taetelo bituma bikwama wali kulikoma wale kuchukua wala kwa wale kuchukua basara kingi abana Abana Mwancho murigirira no muspika bwe bunge nene omuske Moses Masika Wetangula nigo bono anyarire komocha egati yaba Kenya gusabara ikoro asense ya Kenya bali abachakire gotara gocha chinse echire chiamate buna bono enseri ya Tanzania ense ya Buganda gocha guturbani omolembe nigo bono anyarire goteba chinse chiga isato nigo chabere chigotwara obwamate borobya ase amatuka abongo iga nekero akokanya abarai bonsi bali baligire gocha gusariria ta riense ya Kenya gocha The East African community is not a community of flags, is not a community of presidents. It's a community of the people of East Africa. Started by our founding fathers, Mzee Kenyatta, Mwalimu Nyerere, na Dr. Milton Obote wa Uganda. I want to urge my fellow Kenyans
who have started a bad habit of roaming all over East Africa to go and foment trouble, to go and cause disaffection, to go and appear to know what others they think don't know. You are a lawyer in Kenya. We look at your records, you have never had any distinction as a lawyer in this country. Alafu unakimbia unaenda Tanzania, you want to go and show Tanzania that you are a lawyer. And here in Kenya, nobody even appreciates what you do as a lawyer. Kenya wants to be peaceful and have a good neighborhood and neighborliness with our neighbors and our partners in East African community. Watanzania hawajawahi kuchokoza Kenya. Waganda, ile wakati ilikuwa ya madness ya Idi Amin peke yake, na nyinyi watoto wote hamkuweko, pengine hapa ni Kapondi, Lusaka na wachache. Wakati Amin alisema ati mpaka ya Uganda na Kenya iko Naivasha, Wakenya wakasema jaribu uone. Hatujawahi kuwa na shida na watu wa Uganda. Mimi nikikrosi hapa naingia kwa my families. Hatutaki kugombana na majirani. And I want to encourage our friends, our retired chief justices, and other distinguished Kenyans. Please don't be the ones to foment frosty relations between Kenya and its neighbors. Mwancho muligereria asensemo yekeunga no tokogendere gose korongo koirania goika ase egeti keri kia machongo PAG ime yabo machoge chache asemo saketo Daniel Ontiri are aroro kigima na boigo arachie konyara gusangana into egati yali agendere tokokorekana ase egeti ekyo kero muchango gose muchango umoyegori ebogosira ebyombe ao inse ya gose bomanyekane tobuna empowerment program ogenderete ase chinsemecho inse yoborai bomoske Professor Kithure Kindiki oyokagere goikaroro ase geke ekire posio mwancho moligereria ayo una are asembeo Buyakegema umwancho murigereria bwegetaseni kyagetembe onegani gongogochire mase mukuru wa sensemo ya machongo yegotoka se bunge ya bumachoge chache hase county ya Kisii asabona barai au banyarako bago ikirana asumwega bogosira chikanisa au asiri tukulia lero chikanisa goetania emeronge nechira chikokonye kanise yomurubuliga egati ya barai au baikirana sensemiga mono speaker we National Assembly Moske Moses Wetangula mubunge wensemiga Moske Alpha Miruka awemendra kurasa rogongo ruagusi gati abo Moske Jerusha Mumanyi kurasa county ya Nyamira Moske Donya Doris Aburi kurasa county ya Kisii Moske si Okenyuro yom ororo maseneta omochore kurasa senate ya iga Kenya egati yabara banda banke bunechiremo yoko eneke buna bagendere gosira chikanisa boygo bunechiremo yoko endere kyabana chiakinire go chiase birengo binde ase chinkwa na chabara yabaga nigo banyarako bago kwanira obuya bugosira chikanisa ase boygo bagendere ko bolia bamenye bense meyako eneke buna umuwatisi bali omorai wense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ase gangaya yoko gendera kora ense ya Kenya nako yekinia asensemo ya magendero asensemo ende egati yabara yabaga nigo bagendere ko mogikiria oyo kabiro mwaziri bubonende boime Dr. Fred Matiang'i ase gangaya yoko ligie kerogo kyo bare wense ase kiriba gotabuna taraisanira koba omorai wense oiga Kenya nomoske William Ruto nagendere tinemero belio yoko eneke buna ense ya Kenya ya sukire go chia sebirengo binde asense moinde boigo ase chinkwana chabara yabaiga
waendere kuikiria bikore bya mangana yogosariria serikali elieta ense burai bwae William Ruto asaba bolire guchinga kicho gukiraniria aba Kenya magendero boyo gati yali bakwanire ngamo no buja boko base serikali asaba tebiru no mubunge wense meigo moski Alpha Miruka igikiraniria magendero au kubatekana no mokyo boko base serikali ekike irire ense meiga konyora amagendera mange asomo igo yega boygo omukonyi bomurai wense Professor Abraham Kitore Kindiki igakagere goikirana bonenchire moyo ko eneke buna onyarako bagakora umuroberiga na ko eneke buna chikanisa chenyarako ba chigosurwa boikirano gendera ko basigeta seni kyagetembe umwacho moirilia ayo negati yali toragendera ko bwateria ayemase mukuru asense meiga asamangana mayetale bosio tujikana ko batoko ko endera gukomanya buna ragendera kwatika gendera ko batemeroberio yagetembe buna togo chire mase mukuru asense meiga ngoro bwateria gata seni kyagetembe kurega se bunge yabo machoge chache ase county Kisii Eritere nguru kwa Daniel Ontiri Kegima musaketo Daniel Ontiri kora segetie kyo kya Machongo PAG wete bunabereka gusanga ekati ya barai banyare gwikiraroro nekero bagenderete kogikeria abaria bagenderete kwamereria serikali na boigo siasa embe ase ensi ya Kenya na ekero ekirenga babwate nekero bakubolyanga egati ya barai gusya barai bonsi banyare gusira serikali yerituko erikwene kya magendero ase chinsemo nigo basingerire gusira ebyombe na boigo koena na obokoreri borobia gocha se balia bacha kire gweto manna mono bunabona samangana yobonchoriria ase ebyombe ebyechikanisa ne ebinto binde binge umwancho murigereria ekero omukonyi bomurai bwense arachigo ikiranaroro noche kobagose no gendere kubwatia umurobero yukorbono goika ekero ogocha akoera igo nguruko Matilda obaiga korende asensemo yekionga umwancho murigereria noto gokorera iga nekero ngokubolia kendera gutigara ime yo murobero yo anne mono ekero kogochera AMO ase AMO korwa chinseme echo ochia Bomachoge ya chache ime ye county ya Kisii. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati gwikari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochogane chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero erigwenyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwatokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri g'obusongo eyuerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.